Hnub no ces kuv tsis khoom li ces ua liaj tag ces hnub no khoom ces tuaj saib nyooj na. Kuv cov nyuag cov no tsis muaj nyooj li na. Peb tug tim no yog kuv li, cov tim no yog cov niam ntxawm li xwb na. Kuv li peb tug no. Kuv cov ntsev tuaj ces kuv muab pub li no na. Lawv tau ntev tshaj plaws li. Hnub no kuv qhov tuaj ntsib kuv cov nyooj na. Ib, tsis khoom li ces tsis tuaj saib li ces hnub no khoom ces mam li tuaj saib os. Ua liaj tag nrho nag hmo ces hnub no tuaj saib nyooj na. Mam li tuaj saib nyooj. Cov nyooj no ces nyob pem tsev ces tsis muaj zaub li, lawv tuaj ntawm no ces yeej tsis muaj zaub kiag li thiab na. Nyooj kaw av xwb os. Coj ntsev tuaj ces pub nyooj li no. Tus no yog kuv tus niam nyooj laug na. Nag lug tau muaj nyuag ob kab li no es zaub twb tsis hlav tsi li ces tim tej no yog toj roob hauv pes ntsuab xiab li no xwb os lawm. Nyab Laj tej tsob ntoo ces yog tej tsob no na, lawv muab xov li no. Lawv txhob pub peb tso nyooj tab sis peb ces cia muab lawv tuaj li no xwb os. Peb lawv tuaj li no ces tshuav ib qhov nyias nqaim nqaim xwb ces tsis muaj zaub kiag li na. Tsis muaj zaub kiag li ces peb cov nyooj kaw quav pob li no xwb os. Noj quav pob xwb na. Thaum no peb lawv tuaj ces peb tus nyooj twb tsis tau luj no, tsam no luj zog ib thawm thiab na. Lawv tuaj twb tsis tau loj no es nim no koj loj loj ne. Kaw li kaw ntsev quav, kaw li kaw av xwb na. Koj tseem nrau koj nyuag las. Tsis muaj zaub kiag li los. Kaw av li no xwb os. Txom nyem tshaj plaws tsis muaj tshav tso nyooj mas. Tso nyooj li no xwb tab Nyab Laj tseem tsis kheev tso li thiab na. Cov phooj ywg, kuv ces tej lub paag haiv mas tsw li tsw ntxhiab li no xwb os. Ob tug no tsis yog peb nyoog na. Zaj tim no ces lawv muab xov li no na. Nrag no ces lawv tso kuj peb tso nyoog nrag qab no lawv xov ces lawv cog ntoo sab pem no. Txug txug siab kawg li, cab tsis taus pem li na. Kub kub kawg tso tsis taus pa tab sis peb txuj kev ces yuav tshav ntuj kub kub peb mam li tuaj xwb na. Tshav ntuj tsis kub mas tuaj tsis tau li tiag na. Ob tug nyooj no tsis yog kuv li, lawv kuv qab dab tsi ne. Nqhis ntsev tshaj plaws li ob tug nyooj no na. Tsis nqa ntsev tuaj mej noj lauj, kuv ntsev tag lawm. Kub tshaj plaws. Txog txog siab kawg li os lawm, cab pem mas hawb pob tag li xwb. Hawb pob tag tsis taug tsis taug li tab sis nyooj mas kuj lawv cia lawv tuag qab li thiab. Kuv mus tsev na. Tuaj pom nyuj tag ces yuav rov qab mus lauj, rov qab mus ua liaj. Ua liaj thaum twg ua liaj tag mam li tuaj. Tej lub pas hawv no mas nyem toom li no na. Nyem toom dub nciab li no xwb os. Peb txuj kev tuaj ces yog puag pem u na. Txuj kev mas deb tshaj plaws li os, nyob ntawm lub pov roob siab siab uas puag sab nrau u na. Peb lub tshav nyooj ces yog lub no na. Ib lub pas hawm nyob ntawm no thiab. Ntawm no yog ib qho tej tej ces nyooj yuav da dej na. Tshav ntuj kub kub ces muaj tej lub tej lub pas hawv li no nyuaj dab dej na. Peb tuaj puag tim txuj kev liab liab no tuaj zaum puag pem sab nrau pem u rov tshwm ntawm lub roob siab siab no na. Dib tshaj plaws li os lawm. Nim no ces lawv ua kev tsheb ces tuaj tsis dib pes tsawg thiab. Thaum ub mas dib kawg na, dib tshaj plaws. Thaum ub mas tuaj kuv tais puag sab tom ub tuaj. Ua liaj tas no ces nag lug lug ces tuaj tsis tau ces hnub no npaj siab tuaj no ces tshav ntuj nrig kub li kub xwb os. Toj roob hauv pes mas ntoo mas ntsuab xiab zom zaws li, kev tim tej no mas liab ploog li no na. Qhov ntawm no yog peb lub tshav tso nyooj na. Ua cas yuav nce tau no puag pem lub roob siab siab uas nto sab tom u li los caij tsheb lauj. Pem tej no muaj kev tab sis kev phem tshaj plaws li os. Kev phem tshaj plaws li, tsis kav caij tsheb li na. Ntawm no yog ib lub nyuag pas dej li no. Ua liaj thiab ces ua ntxaug tas li no cov phooj ywg. Yuav noj los khwv khwv kws ntxaug tas ob lub qhov muag tho tas li no. Ob lub qhov muag tho tas ua si. Tsis ua los yuav noj noj, yuav noj ho ua los khwv tshaj plaws, ua ces ob lub qhov muag tho tas, ntxaug tas li no lawm. Peb Hmoob ces tsis paub dab tsi, tsis paub ua liaj ua teb noj xwb os. Ua liaj ua teb noj thiab, tsis ua ces tsis tau noj li na. Yuav tau ib lub xwb ces tuaj haus na, tsam no pum nyooj ces lug txug ib nta kev ces yuav muab qheb coj mus haus tas mus tsev na. Qab tshaj plaws li. Tuaj saib nyob no tej no mas yuav xwb haus mas qab kawg na, nyob pem tsev haus mas haus tsis qab li na. Thaum no tej no mas tshaib tshaib plab thiab, nqhis li nqhis dej haus thiab qab na. Ob peb hnub no ces kuv lub qhov muag tho tag huv si ntxaug tag, yuav tag li, kua dab ntev tag li os. Li no xwb os, sib ntsib li no xwb os, kuv mus tsev na, ntsib nej li no xwb os.